Untuk tu pengantin, selamat menempuh hidup baru ma anggi, eda. Tuhan ma memberkati rumah tanggamuna, sai dilehon Tuhan ma tu hamu hikmat untuk menjalani rumah tangga yang baru, saling jujur dalam berumah tangga, saling berkomunikasi. Jadilah menantu kebanggaan dalam keluarga besar Situmorang. Pesan kami hanya itu aja dari Srikandi, kami lanjutkan ke rekan juang. Di ho pangabanganda. I do di bagas sadari on tutu dibereng hami do siar-siar ni bohimuna dohot binar ni sian pamatang. I ma di ulaon silas ni roha di bagas sadari on naung manjalo pamasu-masuon i ma borunta sian jolo ni joro i marhite naposo ni Tuhan i. Jadi on pe tutu sai tongtong ma digomgomi Tuhan keluargamuna tu joloan ni ari on. Hasodohononku ma tutu songon hata ni natua-tua, pir ma pongki, bahul-bahul ma tutu pansalongan, pir ma tondi, satu tambana ma angka pansamotan. Asa andor na lungkang ma togu-togu ni lombu, andor na titi ma togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi khusus tu pengantin, inilah kami rekan juang Bapak ya. Ini kami bertempatan tinggal dari Bengkong Indah. Nanti kalau ketemu sama kami, bisalah disapa-sapa. Ya. Jadi, kami mengucapkan dari rekan juang selamat menempuh hidup baru, selamat berbahagia. Ingat, yang tadi yang diucapkan Bapak Pendeta, itulah sebagai renungan di keluarga kalian, ya. Asa sodohononku ma tutu sai anggiat ma angka keluargamuna on, satu keluarga satu berbahagia, jala tongtong diramoti Tuhan. Hata ni natua-tua ma tutu dohononku, pir ma pongki, pir ma pongki, Pinantikhon ma ujur di topi ni tapian, manang tu dia pe hamu malangka, manang di dia pe hamu marhuta, sai tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Tangki ma jala ualang, galiga ma jala rege, dipasurangkon Amanta Debata ma di hamu anak sipartahi jala ulubalang, dohot boru parmas jala pareme. Emma tutu. Adong bosak hita? Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean, molo adong annon iboan nami, annon songon silua nami, sai tongtong ma hita diramoti Tuhan, boti ma. Emma tutu. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna. Tapuji ma Tuhanta marhite-hite di las ni rohanta di bagasan sadari on. Jadi, songon na nidok nangkaningan i tutu, gokhon sialusan, joujou siadopan. Gokhon siadopan, joujou sialusan. Jadi, di hamuna, santabi, molo tung pe nuaeng au mangkatahon, molo secara partondongon nuaeng, hula-hulangku na marulaon paranak, tulangku na marulaon parboru. Jadi, ndang makana hudokkon nangkaningan i tu halak on, ndang pola au mandokkon hata umpasa adingku, i do i. Jadi, santabi tulang, santabi laengku. Dison ro do hami, keluarga besar Pemuda Batak Bersatu na adong di Batam on, khususna na sian Bengkong, tarlumobi ma na sian Ranting Bengkong Indah. I ma tutu di bagasan sadari on, di na marlas ni roha hita, i ma ianakkonta manang borunta, di na manjalo pasu-pasu parbagason di bagasan sadari on, sian bagas joro ni Tuhan i melalui naposona. Anggiat ma tu joloan on, sai martamba-tamba ma di hita angka las ni roha, jala diramoti Tuhan sahat ro di saleleng ni lelengna. Jadi ndang pola godang be dohonon nami hata, ala tong do menghemat waktu. Jadi sidohonon nami tu rekan juang nami, santabi laengku Bapak Basri Sihombing, suang songon i rekan juang nami Ibu Desi Sianipar. Dison hupasahat hami do i ma songon anggaran dasar dohot anggaran rumah tangganta, sesuai pangkataionta di minggu naung salpu. Jadi di bagasan sadari on ma pasahaton nami anggaran dasar, i ma na patut sijaloonmuna. Jadi sidohonon nami tu rekan juang nami Bapak Basri Sihombing, suang songon i rekan juang nami Ibu Desi Sianipar. Adong do hata ni natua-tua na mandok, asa bagot na marhalto ma inna na diagatan na tubu di robean. Horas ma hamuna keluarga ni na manjalo, tu na gandana ma saluhutna di hami na mangalean. Emma tutu. Jadi songon i ma di hita saluhutna. Jadi di parmusik nami. Naeng ro ma hami sian rekan juang Pemuda Batak Bersatu na adong di Batam on, khususna sian Bengkong. Baen hamu ma musik na hombar tusi, na isai-isai baen hamu. Angka paredangedan do hami. Pariban dari Jakarta coba jo, pariban Jakarta i coba.